ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯗꯦꯜꯍꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯁꯔꯀꯜꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕ 3 ꯐꯥꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ amadi Kamjong district ki oina district hill leaders day amasong miyam gi numit tha asigi tareta pangthoknaba DC Rang Peter na khanghankhre ISCOM Manipuri pau mityeng tabiriba pumnamak puruk sana sherminna tarang nokcheri amadi pau mucha khaina pijeri Manipur lainga ki luchingba sindokpa yana lay haina maikai kayadagi hainarakpa leiringai marak asida Chief Minister Nongthongbam Biren na Delhi da khongsan khibadagi Manipur gi political circle da tongan ba wafum kaya thorakli Union Home Minister Amit Shah na kaurakpadagi chakhibani haiba Chief Minister gi Delhi khongchat asi Manipur lainga ki BJP MLA singi marakta wakhal manadaba khara leibadagi ni haina thajanari Thajaba yaba pau amagi matung innadi Chief Minister gi Delhi khongchat asida Chief Minister na Union Home Minister Amit Shah yauna atay Central Luchingba Singha unaduna Manipur gi hojik oiriba political gi fibam asigi matangda wari sanaba yana leiri hairiba wafam ase Union Minister Amit Shah na Manipur gi Speaker TH Satyabrata amadi RD and PR Minister Y Khemchanga mamangda sanakiba wari singi matung inna lakpo irangani haina thajanari Chief Minister Nongthongbam Biren na Delhi da chatuna wari sanagadoriba ase mahakna lamdam asigi oiriba fibam amadi laingak lon gi matangda BJP MLA singi marakta pendaba lairakpadagini hainasu pau asina makhatari lamdam asigi hojik oiriba political gi oiba fibam asigi matung innadi Manipur da hojik paliba chungsinnaba lainga asidagi BJP MLA khara atopa party singda punduna makhoi gi support adu hongdok hongjin tauba yana leiri Manipur da thokliba irang ase laksinnaba Manipur Police amadi Central Force ke apunba kanguna ching amasong tampa ke mafam kayada thiba humbagi thabak leptana chathari ngarang su Manipur Police ke kanguna thiba humbagi thabak chathabada aina thingkraba lalholup anigi miyoi sing fagat pangam le hairi Police ke pauna hai Manipur Police ke kangu amana ngarang Imphal East ke Mahabali dagi aina thingkraba lalholup KCP PWG gi miyoi ani fagat ki Faraba miyoi sing adudi Ningthaujam Jupiter atopaming Bungcha chahi kuntaret amadi Sorokhaibam Amarjit atopaming Halakpa Khuman amadi Abo Kawi masagi chahi kunipan sure miyoi sing ase Imphal dagi akoibada leiriba miyamgi dukan famliba sing amasong lainga ke karmachari sing dagi shell khaibada chenaba miyoi sing ni haiba khangbangamki makhoidagi M20 pistol ama Kapa yariba maru manga yauba magazine ama mobile phone ani amasong two-wheeler gari ama fagat pangamki pau asina makhata na hai Manipur Police ki atopa kangu amana Imphal West ki Lamphel Police Station ge manung chanba takil kolom laikai dagi UNLF ki miyoi amaso fagat ki faraba miyoi adudi laurembam mani atopa ming lurengamba amadi mani mukta kawi Masagi chahi nifutaruk sure mahak Imphal gi akoibada leiriba lainga ki office singdagi shell khaibagi thabakta hakthengnana chenaba miyoi ni haiba khangle miyoi asidagi mobile phone ama Aadhar card ama amasong shell oina lupa lishing mariga chaniga humfudra yauba amuba machugi wallet ama yauna two-wheeler gari amasu fagat pangamki hairi Kamjong district ki oina lakliba February tareta miyam gi numit amasong district hill leaders day punna pangthoklagani haina Kamjong district ki DC Rangna Mai Rang Peter na cherol ama thoktuna khanghalakli
Chirol aduna hairibadi Hill Leaders Day amasong miyam gi numit asi Kasong Khulen Sub Division gi manung chanba ke Somrei Khulgi Panchayat Courta pangthokani ayuk pung 10 kuntra dagi hauduna chathagadauriba thauram asigidamak Kamjong District Police ki SP UADC gi CEO SDO amadi District Level Officer yauna Khulsingi Khulakpa Village Authority gi Chairman Secretary amadi miyam na tangai fadaba thaurang sing lokhatnabasu khangali loinana thauram ase mai pakna pangthoknabagi damakta miyam gi numit sel haiba akhanaba official kangbu amasu semle official ge kangbu ase Kamjong AC2 DC Sayed Amjad na District Coordinator amadi Kamjong SDC Disin Gangmaina Assistant Coordinator oina thaupugani District asida leiriba miyam na thengnariba awaba amadi khudongchadaba sing tha khudingi mari suba irai numitta official asige WhatsApp number 9612157065 natraga 7630897455 amadi DC Kamjong 2017@gmail.com gi khuthangda khanghalakpa yagani miyam gi wakat tanaba amadi khudongchadaba sing kokhanaba thauram asida District Police ki SP Divisional Forest Officer CEO ADC SDO amadi DLO sing hakthengna saru yagadabani hainasu khanghalli Kumja lishing anida malemgi oina cancer lainana nahalabasinggi damak Union of International Cancer Control UICC haina ahanba oina Switzerland gi Geneva da haudokiba World Cancer Day gi thauramga mari lainana ngarang porongpata leiba Carkinos Hospital na sinduna United by Unique haiba hiramda cancer gi matangda awareness kam free medical check up ama hospital asida pangthokre Thauram aduga mari lainana Carkinos Hospital gi Medical Superintendent Dr. Y. Indiborna Fongdokhibada Iramdam asida leiriba cancer na nahalaba miyoi kayabu angamba thakta mateng pangnaba haiduna Carkinos Hospital asina mapung fana loisenba ngamdrabasu miyamgi seba tawduna adumak lakliba amani hairiba anaba asi layengba matamda shel yamna changba maramna layengba ngamdana leikidaba amadi mapalamda chattuna shel mayam amatinglabasu layengba ngamdaba kaya ama yauribani adubu Carkinos Hospital asida lainga ki mateng amadi hospital asige maikaidagi yamna advance oiba khutlai kaya sizinabata natana ahongba mamalda layengli Cancer laina asina nare haiduna mapalamda shel yamna tingliba sing asidagi kharada oirabasu fanaba hospital asida laktuna afafata tanabiyu karigamba mafam asida lakpa ngamdrabasu mapalamda chatpa matamdaso hospital asina angamba mateng pangani loinana cancer hairiba laina ase heredity organ ba maramna imungi ahal singda nabagi chingnaba poklabadi test tawthokpiyo haiki cancer lying but the Sam Changi financial cost live a patient I am young bungam dadana lying bungam dadana adegi mapan the salaga pasayam thing dana later na ayamba adegi lying bungam dadana sikiba no itabayam niawi masigi de makta koigi Carkinos Hypasi of the Reliance Company na Loksan Grabani Makoina Pasa Thada Biraga Manipur government dagi Makai dagi su Mateng Pibiraga Makoina patient singbu yamna yam ahongba mamal haidi affordable cost da yamna akhoi sophisticated oiba khwaidagi phaba treatment quality care ase koina pizari world cancer day ga lakpaga loina na akoina free health camp adagi free examination adagi anaba singda laitaba singda akoina concession haidi yamna discount piduna anaba singbu akoina yengjaduna miyam gi seba tawjari KIMACS Kimax na tungi haugalakliba mirolgi damak afaba mating leiba khunai ama oinabagi pandamda chahi kayagi mamangdagi lamdam asida leiriba school singda thangta amadi Manipuri jagoibu subject ama oina mahairui singda tapi
tambirakpagi makha chatharakpa saruk amo oina ngasi kwa kaithel hainau khongnem bi da leiba regular English High School da thangta takpi tambiba hokre thauram aduda kimarks ki advisor leitang them Dhamendro school asagi headmistress Chingtham Aruna secretary Chungkham Nabakumar regular English High School asida sintakpu oina leibigadawriba ahaibam Albon Mangang Sarukyaki Layoi kraba ipa ipu singna thambiramba thaksi khasi thaugalon chatnalon na chingba phazakraba machat kaya asibu haugalakliba mahairi singda khanghanaba amadi khunai asiga chusinnadaba thabak thauram kaya chatharakliba asida kharada oirabasu kalhaunabagi wakhalonda kimarksna lamdam asida leiminariba furup singi marakta khenaba thamdana school singda thangta amadi Manipuri jagoibu subject ama oina haptuna takpi tambibagi khongthang asi paikhalakpani kimarksna Manipurgi mahailoishang singda hairiba subject sing asibu hiram ama oina tambibagi thabak asi chatharaklabadi khunai asida afaba awonba amadi purakpangamgani kanagumba high school amadi higher secondary school singda thangta amadi Manipuri jagoina chingba subject asibu hapchinningba leibirabasu kimarksta pau faubirakpa yagani amadi palace compound da leiba kimarks ki head office da lakpiduna tanaba yagani hairi Yumdagina school pulakuma tamdanui kari wakal khangani school gi lapo targati school gi piri ba syllabus ki matung in laising mapung phana nokoina nainaraga khallaga aduga mai lenawa ben tonga la su ama torsa aduga mai no tawdani mapung phagane nei khanjai ko aduga yemo ai koi ipai mu sing na yam kuina panava ngasibi mami samawa kaithel laiba mami si mang rego Mangjan bawa mang bawa bani, ado aikoi puna mana mu yokat tu tabuni. School si kaino aikoi meam kai ni lan kai newa. Satra sati meam si lalni kanagi aikoi kunai sigi. Imung amagi masa masu sinje kanano kai newa. Kai si kanagi imai pa sinji lan kai newa. Oilaga school sida mu lak kana school ki authority we riba noi bisainga pi riba oja sing sigi makada mukhatana Asauba sama sama kaki liut tu noina simbang apna wana gadam newa. Bishnupur District ke Deputy Commissioners to Oiriba Indian Red Cross Society IRCS Bishnupur District Branch ke President Laurembam Bikram gi mityeng makhada Bishnupur District ke Moirang AC gi manungda leiba Khangatlaba Hakchangi Fibam Miam dagi Khetnaraba Miyoi Singh Senthok Watlaba Amadi Kanare Jodraba Imung Singda Indian Red Cross Society Bishnupur District Branch na Blanket Amadi Hygiene Kit Singh Mateng Oina Yenthokre Tengbang Potlam Singh Adu IRCS Manipur State Branch ki Executive Member Hemam Sorojit IRCS Bishnupur District Branch ke Secretary Dr. Huidrom Roman, Publicity and Public Relations Committee ki Coordinator Dhanachandra Huidrom, Life Member Huidrom Geeta Rani Chanu, Ronald Amadi Atay Volunteer Singna, Moirang AC ki Manungda Leiba, Moirang ki Tongan Balaikai Singh Amadi Kwakta ki Mafam Singh da Koina Chatuna Yenthoki. Hauzik paugi marak thatna atenba break amatang laujari. ISCOM Media Private Limited ki LCO sing da khanghan jaba. Notice asina office ta paisa thirak taba LCO singi office ta gi lauba mainline sing yarak taba matamda office na tai telau seroi. Laibiriba LCO sing na thagi thipam thokpa paisa adu tha khudingi tang tara manga phawagi manungda thidok piyu. Tang tara manga gi manungda thirak taba taragade mathangi thangnaba nimitta adom gi portal sing thingjinjaragani due leiba LCO singna February tha phawbagi manungda sengdok piyu sengdok pidaba taragade adom gi portal sing office tagi thingjinjaragani khanghan jariba ISCOM Media Private Limited Break matung amukasu hanna taramok chari Professor Dr. Ahanthem Santa Ames
Mangalagiri Executive Director Oina Thaupukre, Mahakna Executive Director Oina Nauna Lakpada, AIMS Mangalagiri staff amadi faculty singna harau tayamna okpagaloinana, Mahaki Liching Makada Institute asi hena khumang chausinba amadi, Mingchat kaya purapo oirasano hainaso Executive Director bu taramno okli haina, AIMS Mangalagiri social media post amana fongdorakli. Churchanpurda thokiba nongmai kapnabagi thaudokta laikhidraba Colonel Viplau amasung laikhidraba rifleman marida Assam Rifles na ikai khumnaba utkre thauram asigi saruk ama oina ngasi laikhidraba Viplau Tripathi gi imung manungi myoi singna Khuga garrison mamangda Viplau garrison haina mingthonba mahaki ningsing yumbi amaso maikhum hangdoki loinana Imung manung amadi Assam Rifles ke personal singna laikhidraba Colonel Viplau amadi rifleman suman gi mafamda haikat laikat tamduna ikai khumnaki Assam Rifles ke Khuga garrison da pangthokiba thauram aduda IGAR South Major Raurup Singh yauna makok thongba official kaya saruyaki loinana January 13 ta hauduna chatharakiba Colonel Viplau Tripathi Memorial Football Tournament loisinkhre Tuibong Peace Ground da chatharakiba tournament aduda punna team tara marina saruyaki chahi asigi oina tournament asigi nupigi kanglupta Jengsol Football Club amadi nupagi kanglupta Sangam Football Club na winner oikhre Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana Watershed Development Component 2.0 gi makhada State Level Nodal Agency Manipur Watershed Management na sinduna nongmagi oiba Watershed Yatra Outreach Campaign ngasi Kakching Jilla gi DC Office Complex ta pangthokre Watershed Yatra Outreach Campaign aduda DC Kakching Rohit Anand Manipur Lenga ki CEO SLNAWM Planning Department ki Director N Kulkarani SDO Kakching Kherdananda Potsangbam su saruyaki Thauram adugi saruk amu oina DC Kakching na miyang baloinana ising yoksinduna thamnaba wasak su lominaki loinana miyam na ising yoksinbagi hainabi thamsi haina paujel piba khongchot amasu Kakchingi DC Rohit Anandna lamthaki Campaign aduga mari lainana Kakchingi DC Rohit Anand nahai ishing haibasi thawai panba jiba singna hingbada changdaba yadraba tangai fadraba potsak amani Kakching district asi maru oina lau singu na maru oiba sinfam amo oiriba laumi singna namna khundaba mafam amani aduna ishing ningthi na yoksinduna thambaga loinana campaign asi mai pakhansi DC Kakching na makhatara duna hai Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana Watershed Development Component 2.0 hairiba thaurang ase mai pak handuna Kakchingi laumi singi tangai fadaba thaurang sing hengat hannaba honasi masina lamdam asida leiriba laumi singi pothok marang kaina puthok pada natana laumi singna puthok liba pothok sing adu Manipur khak natana mapangi lamdam sing dasu thadok pada achoba matiang oigani haiki India ge konong Delhi ge Mikhal Chatharingai Chairak asida Aam Aadmi Party ge MLA Dinesh Mohaniana nupida flying kiss tauruba amadi fajadaba mityengda ingit taurubagi damak Delhi Police na case ama register taukhre Delhi Police ke pau amada hai MLA asina flying kiss taur e haiduna Delhi ge Sangam Vihar Police Station da nupi amana wakatlakpadagi Bharatiya Nyaya Sanhita BNS ki dhara 323/341 amadi 509 gi makhada case register taukhibani Dinesh Mohania Delhi gi Sangam Vihar constituency da AAP gi mihut ama oina Mikhal mai paglakhibani mahak handaki Mikhal asida BJP gi Chandan Kumar Chaudhary amasong Congress gi Harsh Chaudhary ga akanba lamba tauribani Delhi gi Nipan Suba Assembly Mikhal gi vote thadanaba ngasi ayuk pung 8 tagi hauki apunba seat humfudara leiriba Delhi constituency Mikhal asida New Delhi Jangpura Kalkaji Okhala Mustafabad Bijwasan Kasturba Nagar Greater Kailash amasong Patparganj constituency singda
मिरेप कयाना अकनबा लंबा तौनरी हौजिक सीट हुंफू हेनबदा शक्ति पाइरिबा आम आदमी पार्टी ना अमुक हन्ना मिखल असिदा चाउना माई पाकनी हाइबगी थाजबा थमली न्यू दिल्ली कॉन्स्टिट्युएंसी दा AAP गी लुचिंगबा अमदी हानगी चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल BJP गी परवेश वर्मा अमसोंग दिल्ली चीफ मिनिस्टर ओइरंबा शैला दीक्षित की मचानुपा संदीप दीक्षित ना कांग्रेस के मिहुत ओइना मिखल असिदा अकनबा लंबा तौनरी हौजिक अरोइबदा मरुओइबा पाउसिंग अमुका हन्ना पिजरी मणिपुर के हौजिक ओइरिबा पॉलिटिकल के फिवम असिगे मरक असिदा चीफ मिनिस्टर ना दिल्ली खोंसान खिबा असिना लमदम असिगे पॉलिटिकल सर्कल दा वफम कया थोरकली मणिपुर पुलिस ना तोंगान मफम दगे लालहौबा अहोम फागतख्रे अमदी कामजोंग डिस्ट्रिक्ट की ओइना डिस्ट्रिक्ट हिल लीडर्स डे अमसोंग मियाम गी नुमित था असिगे तारेता पांगथोकनबा DC रांग पीटर ना खंगहनख्रे पुंजा सिफावगी ओइनदी ISCOM ना संदोकचबा मणिपुरी पाव मतांग असदा लोइजरे मखा ताबा पावगिदमक ISCOM मियेंग तादुना लेबियो।